بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Тахан вай белгалдергда рузбан ламаза хоттаденна хӀамаш. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав Юго-Западный оалаш долча маьждига имам Ӏумарнаькъан Мухьаммад. Мухьаммад, марша воагӀалва. Маршал да, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Мухьаммад, хьалхара хаттар дар хьанза, общем, эрсий меттала аьлча, рузбанца хоттаденна хаттараш да вай, мехкахой хьаухташ а, сагот болаш а, тӀаккха юххьанца а цу рузбан ламаза дозал лаьца хьоахаде вайна. ХӀана тӀадожадаь да из рузба дар, из белгалде вайна. Рузбан дозал Дала цхьадолаш дола денош дездаьд-кх, деза хиларца а, сий долаш хиларца а. ТӀаккха цу деношта юкъе, цу Дала дика даь долаш дола, дездаь дола деношта юкъе доагӀаш да пӀаьраска ди. Цу пӀаьраска дийнахьа оттадаь да рузба ламаз. КӀира цӀадоагӀаш да-кх из, вайна, хьаькъале волаш, бусалба волаш, эзди волаш, цу юрта чу вахаш волаш, наькъа воацаш, могаш волаш, 15-ра ваьнна волаш, маӀа саг болаш вола сага. То есть рузба тӀа дац бусалба воацаш вола сага. Эзди воацаш, дӀа лай сага. Цунна тӀа дац, тахан лаьлла яхаш дола хӀама да мичад вайна. Иштта цамогаш вар ма лар ва, унахо вола саг ва-кх из, хьава аьттув боацаш вар, маьждиге хьава тарлуш доацаш вола саг. Цунна кхалсага тӀа дац. ХӀара мел чӀоагӀа да из тӀаккха. ДӀахо вар 15-ра ваьнна волаш ва, хьаькъале волаш ва, маӀа саг волаш ва, къонах волаш ва саг, цу маьждиге хьава везаш, рузбан дийнахьа, рузбане хила везаш оттадаьд Дала. Царна важиб даь тӀадилла да из. Из пӀаьраска ди хьадеш моттиг, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة». Эггара дика долаш дола ди, шийна тӀа малх хьал мел кхеташ дола деношта юкъе дика дола ди пӀаьраска ди да шоана. «فيه خلق آدم», цу дийнахьа Адам-пайхамар кхеллав, «وفيه أدخل الجنة», ялсмале чувахийтав цу дийнахьа. «وفيه أخرج منها», цу дийнахьа ялсмале араваьккхав из. «فلا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة», пӀаьраска дийнахьа мара къематди оттар хургдац аьнна. Сахьихь долаш дола хьадис да из. ТӀаккха пӀаьраска ди деза хилар, из санна кхыдолаш дола къамаьлаш царна ма дий. ТӀаккха цу дийнахьа из рузбане саг хьавар мел маьл болаш да аьлча, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «الصلوات الخمس», пхи ламаз, «والجمعة إلى الجمعة», рузба ламаз, шоллагӀа дола рузба ламаз ха яллалца долаш да. Шин рузбан ламаз юкъе, то есть цун маӀан фуд аьлча, хӀара шин ламаза юкъе дежа долаш дола хӀама, хӀара шин рузбан юкъе дежа дола хӀама аьнна маӀан да-кх цун, вешта аьлча. «كفارة لما بينهن», цу шиннена оаш юкъе даь долаш дола хӀаман каффарат хинна дужаш да шо. МаӀан фуд цун? Цу шин рузба ламаза юкъе Ӏа даь долаш дола къинош Дала цхьа рузба дӀа а даь, шоллагӀа рузба деча хана, цу шоллагӀа рузбаца дӀадоахаш да хьона, «ما لم تغش الكبائر», доккха дола къино хьо чувена веце нагахьа санна. Кабаир яхаш дола къинош малаш да? Дала тоба дечул тӀехьа мара гешт ца деш дола къинош да уж. Къаракъ дале, кхыдолаш корта бохабеш дола хӀама дале, зина наькъа тӀа вахар дале, кхыдар, кхыдар, из доккхий дола кабаир яхаш ший тӀайоаккхаш дола къинош, царна юкъе хьо ваха веце, зӀамагӀа мел дола къино Дала гешт деш да хьона ши ламаза. ХӀара пхи ламаз вай массадеча хана, масала, Ӏуйра ламаз, делкъа ламаза юкъе Ӏа даь долаш дола къино, цу делкъа ламазаца Дала дӀаайду зӀамагӀа дола къинош. Иштта малхбуза ламаз, маьркӀажа ламаз, пхьера ламаз да, цул тӀехьагӀа рузба дечул тӀехьагӀа, шоллагӀа дола рузба Ӏа деча хана, цу шиннена юкъе дежа долаш дола къинош Дала каффарат ха цу рузба ламазаца дӀаайду, дӀадоахаш, нагахьа санна доккхий къинош Ӏа даь деце. Доккхий къинойх вай аьннача тайпара тоба де деза. Абу СаӀид ал-Худречо дувцаш хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамаро оалаш хезар шийна, йоах, صلى الله عليه وسلم: «خمس من عملهن في يوم كتبه الله من أهل الجنة». Пхи болх ба-кх аьнна, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, уж пхи хӀама дийнахьа дежа волаш вола саг ялсмале баха безаш болча наха дӀаязву-кх саг аьнна. ЧӀоагӀа хьадис да из. «من عاد مريضا», унахо волча зерате ваха саг ва, «وشهد جنازة», дакъа кхоачам баь дӀа, таьзет дӀаваха, дакъа дӀадолла ваха саг ва, «وصام يوما», цу дийнахьа марха кхоабаш хинна саг ва, «وراح يوم الجمعة», рузба ламаза ваха саг ва, «وأعتق رقبة», лай саг мукъаваьккха саг ва. Пхи хӀама да уж. Ӏаламнаха цу моттиге къияс ду, из «أعتق رقبة» яхар лай саг мукъаваккхар тарлургдац, уж пхи хӀама цхьана дужаш вай заман чу. ХӀана аьлча лай нах боацандаь. Боацандаь, хӀа. ТӀаккха цун хӀумета сагӀа далча кхоачам хургба аьннад Ӏаламнаха. ТӀаккха цар сенна тӀатайжа аьннад из аьлча, да, хьадис да доагӀаш, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хаьттар аьнна: «من أصبح منكم يوما صائما؟» Шух тахан марха дар малув аьнна хаьттар Пайхамаро, цигача Абу Бакро, Даьла раьза хилва Абу Бакра, «أنا يا رسول الله», ше ва, аьлар хьа Даьла Элча. ТӀаккха «فمن تبع منكم اليوم جنازة», дакъа дӀадолла вахар мала ва шух аьлча, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Абу Бакро, Даьла раьза хилва цунна, «أنا», ше ва аьлар. ТӀаккха цхьаькхаза хаьттар Пайхамаро: «فمن أطعم منكم اليوم مسكينا», мискача сага даа хӀама дуадаьр, сагӀа деннар мала ва шух тахан, аьнна. ТӀаккха Абу Бакро, Даьла раьза хилва цунна, ше ва аьлар. ТӀаккха цхьаькха хаьттар цо, цига Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم, из да рузба хьоадаь моттиге. ТӀаккха аьлар тӀехьара Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «ما اجتمعن في امرئ إلا دخل الجنة». Уж белхаш сагагахьа вӀашагӀкхетаргба ма дац, хӀанз вай Ӏохьоахадаь дола белхаш, из саг ялсмале гӀоргволаш мара кхы. Ялсмале ваха везаш вола сагагахьа мара вӀашагӀкхета йиш йолаш дац уж белхаш. ТӀаккха цу тӀа тайжа Ӏаламнаха цунна из дӀатардаь, из лай саг мукъаваккхар яхаш дар, вай заман чухь доацандаь, сагӀа далча а кхоачаргда из, цу хӀама, цу даржага кхоачаргва из. ТӀаккха тахан уж пхи хӀама дийшача чӀоагӀа доккха долаш да из. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахьа Абу Айюб ал-Ансаречо дувца хьадис да из, Даьла раьза хилва цунна: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», Пайхамар оалаш хезар шийна, аьнна: «من اغتسل يوم الجمعة», пӀаьраска дийнахьа лийча, цу рузбан ден хьурмата, пӀаьраска ден хьурмата лийча, «ومس من طيب إن كان عنده», шийга яле нагахьа санна хоза хьаж йоагӀаш йола хӀама теха, шийга йолаш йола хӀама, хоза хьаж йоагӀаш йола хӀама теха, «ولبس من أحسن ثيابه», дика дола, хоза дола барзкъа тӀа а дийха, «ثم خرج حتى يأتي المسجد», маьждиге ваха аьнна из дӀаараваьлча, рузба ламаз де из дӀаараваьлча, «فيركع ما بدا له», шийна оттадаь дола ламаз дергда цо, суннат ламазаш. «فلم يؤذ أحدا», цхьанне сага цу чухь халахетар ца деш, зе ца деш. Цхьабола нах багӀаш хул-кх, наха зе деш, масала, къамаьл дарца зе ду, е гӀийбат дарца зе ду, е кхыдолаш дола мел наьха фоарташ дехьавувлашца зе ду. Из мо долаш дола хӀамаш ца а деш, «ثم أنصت حتى يصلي كان كفارة لما بينها وبين الجمعة الأخرى». Цул тӀехьагӀа имамага ла а дувгӀаш, из ваьгӀача хутӀба дешача хана имамо дунен къамаьлаш ца а деш, из ваьгӀачул тӀехьагӀа цу шин рузба ламаза юкъе цо мел даь долаш дола къиношта Дала гешт дергда цунна, аьлар. Абу Айюб ал-Ансаречо дувца хьадис да из, Даьла раьза хилва цунна. Дуьхьа из сахьихь дола хьадис да. Цудухьа рузба ламаз дӀавахар иззал маьл болаш, деза долаш да. Тахан хьаькъале а волаш, могаш а волаш, бусалба волаш, эзди а волаш, юрта вахаш а волаш, маӀа саг волаш вола саг цига дӀаваха декхар оттаваьв, кхалсага тӀа дац. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Мухьаммад, тӀаккха цхьаькха моттиг нийслу-кх, масала, хӀанз рузба ламаз хьалхе, тӀехье ши ракаӀат суннат ламаз ду вай. ТӀаккха цхьаболча наха из хьалхара суннат, рузба ламаз хьалха суннат де деза оалаш моттиг, тӀаккха тӀехьара доагӀаш да суннат рузба ламаза. Цхьачар делкъа ламаз хьалха суннат аьле дехкаш моттиг я. ХӀанз из белгалде вайна, из суннат ламаз мишта да рузба ламаз хьалха, тӀехьа деш дола. Цу рузбана хоттаденна долаш дола суннаташ мишта да аьлча, диъ мазхӀаб да-кх вай, дукха хӀанз мазхӀабаш тӀа даржаш хилча, хьанафий, маликий, шафиӀий, хьанбалий. Цу диъ мазхӀабага барт тайна да, рузба ламаза тӀехьа деш дола суннат, из раватиба да аьнна. Цунах хоттаденна да аьнна, рузба ламаза. ХӀана аьлча цунга хьадена долаш дола хьадис да, Муслима дувцаш хьадис да, Пайхамара цӀерагӀа, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара аьлар: «إذا صلى أحدكم الجمعة فليصل بعدها أربعا». Шух цхьан саго, шух саго рузба ламаз даьчул тӀехьагӀа, цунна тӀехьа диъ ракаӀат суннат ламаз долда цо, аьлар аьнна Пайхамаро. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахьа, из Бухарис, Муслимо сахьихь даь хьадис да из, цунгахьа йоах: «كان صلى الله عليه وسلم يصلي بعد الجمعة ركعتين». Даьла Элча рузба ламаз даьчул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз деш вар аьнна йоах. ТӀаккха кхыдолаш дола риваяташкахьа цӀагӀа чувахача ши ракаӀат ду вар аьнна йоах. ЙигӀа ши ракаӀат цӀагӀа ду вар аьнна йоах. Иштта тайп-тайпара доагӀаш да. Амма бакъда барт тайна, диъ мазхӀаба барт тайна да из тӀехьара деш дола, рузба ламаза тӀехьа деш дола суннаташ раватиба далга. ТӀаккха кӀезига ихтилаф я рузба ламаза хьалха деш дола суннатах. Хьанафи мазхӀаба бола, ШафиӀи мазхӀаба бола Ӏаламнах цунгахьа фу йоах аьлча тӀехьа, из рузба ламаза хьалха деш дола суннаташ делкъа ламаза хьалха деш дола суннат санна да из йоах. Цунна тара да. ХӀана аьлча из рузба ламаз делкъа ламаза когаметта отташ долаш да пӀаьраска дийнахьа. ТӀаккха Малик мазхӀаба, къаьстта хӀанз махьал белгалдеш да-кх, вай махьал, «وبعد الجمعة أربعا» аьнна йоах. Рузба ламаз даьчул тӀехьагӀа диъ ракаӀат суннат ламаз дергда. «وقبلها ما قبل الظهر», والله أعلم, аьнна йоах из. Рузба ламаза хьалха суннат делкъа ламаза хьалха санна да из. Ховш вар АллахӀ ва-кх. ТӀаккха цунна вай тӀатайжа вай дар фуд, делкъа ламаза когаметта отташ хилар суннат хилар соцадеш, иштта хьадеш да вай из. ТӀаккха Малик мазхӀабагахьа суннат дац йоах. Валлахӏи, цхьайола моттиг карахӏат да аьнна да цо. Суннат дар карахӏат да аьнна. ХӀа, цо ший далил хьакхувл. ТӀаккха Хьанбал мазхӏабагахьа, хьанбалиташа цунгахьа мутлакъан дергда йоах. То есть рузба ламаза хьалхара суннат аьнна ца оалаш, диъ ракаӀат суннат ламаз аьнна далил. Иштта хьадергда из йоах. Или шеш ракаӀат деш ма дий вай, ши ракаӀат аз нийят дар, ши ракаӀат суннат ламаз дар аьнна, иштта дергда из аьнна йоах. Рузба ламаза хьалхара ца деш. Мутлакъан яхар белгала ца деш аьнна маӀан да-кх из. Рузбана дӀа ца ховргдолаш. Цхьабакъда вай тӀатовжа дезар ШафиӀий мазхӏаб да. ШафиӀий мазхӏабо суннат да йоах. ТӀаккха делкъа ламаза къияс де. ХӀана аьлча, делкъа ламаз кхувш метта, зузба ламаз оттандаь. ТӀаккха делкъа ламаза хьалха суннат ламаз дар мел деза да, мел маьл болаш да аьнначул тӀехьагӀа, Умму Хьабибата дувцаш хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар аьнна: «من صلى أربعا قبل الظهر», делкъа ламаз далале хьалха диъ ракаӀат суннат ламаз деш хинна вола саг, «وأربعا بعدها», делкъа ламаз даьчул тӀехьагӀа диъ ракаӀат суннат ламаз деш хинна вола саг, «لم تمسه النار», жожагӀате хьокхалургьяц цунна. Из хьадис сахьихь дола хьадис да. ТӀаккха делкъа ламаза хьалха диъ ракаӀат Ӏа деш хинна дале, делкъа ламаза тӀехьа диъ ракаӀат деш хинна дале, жожагӀате хьона хьокхалургьяц яхар чӀоагӀа къамаьл да, бусалба наха лораде дезаш къамаьл да. ТӀаккха имам Тирмизечун лафзагахь доагӀа, из сахьихь дола хьадис да. «من حافظ على أربع ركعات قبل الظهر». Делкъа ламаза хьалха диъ ракаӀат суннат ламаз лорадеш хинна вола саг, «وبعدها», цунна тӀехьа из лорадеш хинна вола саг, хьалхе, тӀехье диъ ракаӀат, шишша ламаз деш хинна вола саг ва-кх из, «حرمه الله على النار», Дала из саг жожагӀатена хьарам ваьв аьнна. Нагахьа санна рузба ламаз вай цунна дӀатардаь дале, рузба ламаз делкъа ламаза когаметта отташ дале, делкъа ламаза хьалха вай из суннаташ деш дале, из дича бакъахьа да. Цу тӀа тайжа имам ШафиӀийс иштта жоп деннад цунна. Даьла раьза хилва, баркал, Мухьаммад. Мухьаммад, дукха нийсхо я моттигаш къаьстта йоккха юрташка геттара дукха нийсхо яр, масала, хутӀбат еча хана, цхьа къамаьл дувцаш нах багӀаш, е телефон хьатӀаэцаш, телефон хьаийцад къамаьл деш, хӀанз къамаьл дар мер харц да, къингахьа къаховш дий цу оагӀора, иштта белгалдий вай? Йоккхача меттел зӀамига юрташка, зӀамига маьждигашка уж нах къамаьл дувцаш багӀаш хилар бакъда, бакъдар аьлча, харц да, из дӀа ца дувцаш дац имамаш. Массане из хьалхадоаккхаш да, каст-каста хьоахадеш да. Бухари, Муслим, Абу Дауд, кхыболчар дийца хьадис да-кх, Абу ХӀурайрас цӀерагӀа, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم، قال, аьлар аьнна: «إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت», хьай новкъостага пӀаьраска дийнахьа имам хутӀбат деш волча хана «أنصت» аьнна аьлча, юхасаца яхилга да-кх из, къамаьл ма де аьнна аьлча, «والإمام يخطب», имам хутӀбат дешаш волаш, «فقد أغويت», цу дийнахьа Ӏа деш дола рузбан маьл бийхар хьа. Маьла хӀама хургдац. Маьла хӀама хургдац хьона. ТӀаккха Ӏабдуллахь бин МасӀуда дувцаш цхьа хьадис да, Даьла раьза хилва цунна. Цо аьлар аьнна, Пайхамаро аьлар-кх аьнна, صلى الله عليه وسلم: «كفى لغوا أن تقول لصاحبك أنصت إذا خرج الإمام في الجمعة». Кхоачам ба хьона хьа рузба ламаз ца хилар, имам хутӀбат деш пӀаьраска дийнахьа араваьнначул тӀехьагӀа хьай новкъостага Ӏа юхасаца алар аьнна. Къамаьл ма де алар, из кхоачам ба хьона. ТӀаккха къамаьл деш вахачун мел къа хургда, мел ийрча да из. Цхьаькха риваятагахьа: «من قال يوم الجمعة لصاحبه أنصت», аьнна доагӀа. Ший новкъостага пӀаьраска дийнахьа юхасаца аьнна волаш вола саг, «فقد لغا», дунен къамаьл доаждаь саг ва из. «ومن لغا», дунен къамаьл доаждаь вола саг, «فليس له في جمعته تلك شيء». Цу дийнахьа цо деш рузба ламаза маьл ма бац цунна, аьлар. ЧӀоагӀа ийрча да из. Иштта цхьаькха хьадис да-кх, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьнна: «من تكلم يوم الجمعة والإمام يخطب». ПӀаьраска дийнахьа имам хутӀбат дешаш волча хана къамаьл деш хинна волаш вола саг, из хьанна тара ва аьлча, «فهو كمثل الحمار يحمل الأسفار». Вира тара ва из, аьннад. Михь ги била, из михь дӀа-хьа кхухьаш дола вир дий, цунна тара ва из, аьнна. Мел ийрча курс да цунна отташ дар Пайхамаро. Цу михьа пайда хьабац цу виро. Из мо мара пайда бац цунна, маӀан долаш да хьона из. ТӀаккха: «والذي يقول له أنصت ليست له جمعة». Цу сагага юхасаца аьнна волаш вола саг, къамаьл ца деш юхасаца аьнна волаш вола саг, цу сага рузба хургма дац, аьнна. Рузбан маьл хургма бац, аьнна. Иззал кхераме да из. Просто сагага къамаьл ма де аьннадар аьнна, хьона иззал Дала къа яздеш хилча, иззал маьлах хьо вохавеш хилча, къамаьл деш вахаш вола сага мел къа да цо хьожадар, мел бехктокхаме оттаву из, Далла гарга мел харц да из, уйла е еза саго. Цхьабакъда, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь йоах: «فمن دنا من الإمام وأنصت واستمع ولم يلغ كان له كفلان من الأجر». Имама дӀагарга ваха, хьалхашкара мугӀар хьа а лаьца, Имамо деш дола къамаьлага ла а дувгӀаш, цун хьехамега ла а дувгӀаш, ший баге доаладеш, къамаьл ца а деш, из ваьгӀачул тӀехьагӀа, цигачара из дӀа мишта вода аьнначул тӀехьагӀа, ши лоам массала маьл болаш дӀавода из цу чура. МалагӀа лоамаш да уж аьлча, Ухьуд лоам массала маьл ба из, аьнна, хӀарабар. ТӀаккха ши Ухьуд лоам массала маьл ийца дӀавода-кх из цигачара. Иззал маьл ийца дӀавода из, нагахьа санна хутӀба дешача хана къамаьл ца а деш, имамага ла а дийгӀа, сага халахетар ца деш из дӀаводе. Дала иштта дӀадолхачарех долда вай. Амин. Дала раьза хилва, баркал, Мухьаммад. Мухьаммад, тӀаккха аргӀанара хаттар да-кх ер, цу хутӀбатаца хоттаденна да-кх, масала, имам хутӀбат еш вахача хана дукха нах кӀезига лоадам боацаш, кӀезига даьйга гӀо леладу хӀама, хутӀбат еш вахача хана хьачуваьлча, цхьавола саг, салам лу, имам хутӀбат еш вац аьнна доацаш, ламаз де отта, масала, хӀанз из ламаз дар вай ШафиӀий мазхӀабага вай дувцача, мишта хила доагӀа из? Суннат ламаз де доагӀий цун хьурматал? Тахьиятул-масжид да-кх дувцар, да, лерхӀама маьждига, лерхӀама суннат ламаз из. Нагахьа санна ший маьждиге хьачуваьнначул тӀехьагӀа имам хутӀбат дешаш латташ вале, цигача вай тӀатовжа дезар, пайхамара хьаяьнна дош да-кх, صلى الله عليه وسلم, цо аьннад, «إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين». Шух цхьа саг маьждиге чувеча, ши ракаӀат суннат ламаз ца деш Ӏо ма хойла из, аьнна. Цу тӀа тайжа дукха бола Ӏаламнах йоах, имам хутӀбат дешаш латте, хьачувоагӀаргва из, хьачуваьнначул тӀехьагӀа сахха ши ракаӀат суннат ламаз дергда цу маьждига лерхӀам, хьурмата. Из шоллагӀа дола хьадиса тӀа тайжа да-кх из, Джабира дувца хьадис да из, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьлар аьнна: «إذا جاء أحدكم والإمام يخطب», шух цхьа саг маьждиге хьачувеча, имам хутӀбат дешаш латташ хилча, «فليركع ركعتين فليتجوز فيهما». Ши ракаӀат суннат ламаз хьа а долда цо, из суннат ламаз саха дай долда цо, аьнна. Дай. Атта хьа а даь, цхьа даьхьа ца деш, хутӀбата ший ладувгӀа кховргволаш, из моттиг йолча цо, аьнна. Амма бакъда, тӀаккха, Даьла раьза хилва цу масса болча мазхӀаба даьшта. Из Ӏаламнаха юкъе, мазхӀаба даьшта юкъе кӀезига ихтилаф йолаш да. Малика, цунгахьа деш дола къамаьл мишта да аьлча, из бух болаш ма дий, тхьовра вай хьоадаь дола къамаьл тӀадоагӀаш да-кх из. Цо йоах, пайхамара Джабира дийца хьадис да, пайхамара цӀерагӀа, صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар аьнна: «أن رجلا تخطى رقاب الناس والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب». Цхьан дийнахьа цхьа саг вар маьждиге хьачувоагӀаш, из хьачувоагӀача хана мишта воагӀар аьлча, наьха форташ дехьа вувлаш, наьха керташ дехьа вувлаш, когаш дехьа боахаш, иштта наха зе деш хьачувоагӀаш хиннав из. Из хьачувоагӀаш пайхамар хутӀбат дешаш лаьттав. Из бӀаргавайначул тӀехьагӀа пайхамара аьлар цунга аьнна: «اجلس فقد آذيت». Ӏоха, наха зе деш воагӀа хьо, аьлар цунга аьнна. Ӏоха, аьлар цунга пайхамара, наха зе деш воагӀа хьо. А кхыдолча дола риваятагахьа, тӀехьа виса воагӀа хьо, бехк баьккхар цох пайхамара, аьнна. Наха тӀехьа корташ, наьха форташта когаш дехьа доахаш воагӀа хьо, наха зе деш воагӀа хьо, Ӏоха, аьнна, бехк баьккхар цох, аьнна да. ТӀаккха Малика цунца цхьана далил лаьца йоах: «فأمره بالجلوس دون الركوع». Ӏоха аьнна амар даьдар цунга цигача, йоах, суннат ламаз де аьнна дацар цунга. Цу тӀа тайжа йоах из. ТӀаккха, цо де дезац яхар, имам хутӀба деш Ӏоха аьннар. ТӀаккха вай тӀатовжар, вай хьаэцар дукха, кхаь мазхӀабага доагӀар да, цу кхаь мазхӀабо дай е суннат ламаз хьаде Ӏоховргва из, йоах. Имам Малик из духьалвалар, цунна хацар из хьадис аьлча, тӀехьа Ӏаламнаха йоах цига, ховр, йоах, уж хьадисаш кхаьчадар цунга, йоах. Хила тарлу, йоах, бехказло къовлаш, е цунгара заӀиф хинна хила тарлу из, йоах. ДаӀиф хьадисашта юкъе. Е мансух хинна хила тарлу из, йоах. Хийца хьадис. Тхьовра дар хьалха а хинна, ер тӀехьа хинна хила а тарлу, йоах. АллахӀу аӀлам, ховш вар Даьла ва. Цига денз имам Малика иштта аьннар бакъдолаш да, моттиг йолаш да. ТӀаккха цу ихтилафа юкъера аравала духьа саго дича эггара толашагӀа дар фу дар, эггара нийса дар фу дар, ханна маьждиге хьавар. Из геттара нийса. Ха ялале хьалха хьавар. Имам хутӀба дешале хьалха хьачувена маьждиге Ӏохар. Из хьавалар, тахан дукха вай зувш да-кх маьждиге, хутӀба дешача хана мара багӀац цхьабола нах хьачу. Е хутӀба дийшачул тӀехьагӀа мара багӀац, е рузба ламаз дӀадехкача хана мара багӀац. Дукха маьл а йоал шоашта, хьарам я-кх цар цунца цхьана. ХӀанз из Ӏа хьоадаь долаш, из Ӏа ма яхар кегий нах, къаьстта кегий нах хул-кх из, хутӀба ламаз, рузба маца дӀадехк, цу хана дӀатӀагӀоргда вай яхаш. Е хутӀба дӀагарга кхаьчача хана дӀагӀоргда вай яхаш. ХӀанз маьл геттара эшабеш болх мо эшабеш ба-кх. Даьла раьза хилва, баркал, Мухьаммад, тӀаккха из хӀанз ер наха юкъе даьржа, нах хатта оалаш хӀама да-кх, масала, из рузба ламаза хьо гаьна вар, цу рузбане хьо дӀа ца вагӀар, из рузба ламаза ха дӀаахийтар мел къа долаш да, из белгалде вай. Хийра, хий кегий нах ба-кх дукха багӀаш цӀагӀа цу ламазе дӀа ца бохаш, рузба ца деш. Из рузбане ца вахар, кегий нах бале а, боккхий нах бале а, моллагӀа белхаш тӀехьа саг вале а, рузбане ца вахар доккха долаш дола къиноех къа да. Ийрчача, эггара боккхагӀа бола ийрчача белха болх ба. Эггара мугӀа Ӏаламнах мо лаьрхӀача хӀамах хӀама да. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисага белгалдеш да: «أول ما يحاسب عنه العبد يوم القيامة». Эггара хьалха кхоана доагӀаш дола къематдийнахьа сагага хоаттаргдолаш дола хӀама малагӀа да аьлча, «من عمله», цо мел яь йолча Ӏамала. Эггара хьалха цунга хоаттаргдар «الصلاة», ламаз да хьона. ХӀаьта эггара хьалха хоаттаргдар из да. Нагахьа санна, «فإن صلحت فقد أفلح وأنجح». Нагахьа санна хьа из ламаз кхоачаш хиннадале, из мегаш хиннадале, кӀалхарваргва хьо, даькъала хургва хьо. «وإن نقصت», хьа из ийша хиннадале, из кхераме болх бий из, хьа из ийша хиннадале, «فقد خاب وخسر». Дехке варгва хьо, декъаза варгва хьо, йоах. Пайхамаро хьадаь къамаьл да, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха рузба ламаз Дала фарз даь оттадаь да, тхьовра вай белгалдаьча тайпара. Мишта? Къуръан аятаца хьабелгалдаь латташ да. أستعيذ بالله, Дала йоах: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, «إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة», пӀаьраска дийнахьа рузба ламаза нах тӀабехаш моллагӀа кхайкараш шоах хезача, «فاسعوا إلى ذكر الله», Даьла хьоахаварга сахо елаш. Даьла хьоахаварга яхача маӀан фуд? Рузба ламаз дарга сахо елаш. «وذروا البيع», шоай базараш йиталаш, шоай дунен белхаш диталаш, дунен Ӏамал йиталаш. Цу ламазага сахо елаш, «ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون». Из дикадар, из да-кх шоана, из ховш шо дале, аьнна, Дала Къуръан чу хьаяхаш да. Кхоачам болаш дар вайна из. ХӀана, Дала из амар дарца кхоачам болаш дар-кх вайна из, из дита ца дита. Амма бакъда, пайхамаро из рузба ламазаш дуташ волча сагагахьа геттара вонца чӀоагӀо ю. Ӏазап хургда царна яхаш чӀоагӀо ю. Масала, цхьан хьадисага йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من ترك ثلاث جمع تهاونا». Кхо рузба ламаз дита вола саг, цу рузба ламаза кӀоаргало йиш. КӀоаргало хилац дунен белхаш бахьан долаш Ӏа из дитар. Дунен хӀама бахьан долаш Ӏа из дитар. ТӀаккха кӀоаргало йиш кхо рузба ламаз Ӏа дите. Цо яхац хьона вӀаштӀехьа. Мича хана, моллагӀа йола, хьай дунен чу вахача хана кхо рузба ламаз бехказло йоаца шариӀато къоабалдеш йола. КӀоаргалон тӀехьа Ӏа из дите, «طبع الله على قلبه», Дала цу сага дег тӀа мухӀар тоӀадоаккх йоах. МухӀар малагӀа да тоӀадар? Мунафикъ ва ер, аьнна, Дала лорадолда вай цох. ТӀаккха бусалба саго де дезар фуд, хӀанз дӀа цкъа ше из дита дале, хӀанз из къамаьл дӀахазача, сахонца тоба а даь, дехке а ваьнна, Даьлага верза веза из. Цу рузбане дӀааха веза из. Хьаким вале а веза, хьаким веце а веза, базара лелаш вале а, базара лелаш веце а, ше валлахӀи аьттув болаш рузба ламаз дита йиш яц цо. ХӀанз цхьан хьадисагахьа, Муслима сахьихь даь хьадис да из, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьнна: «لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعة أو ليختمن الله على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين», аьлар. Юхакхеттани, юхакхетаргба нах хьал, чӀоагӀо еш да-кх из пайхамара. Из рузба ламаз дуташ хилара. Нагахьа санна уж юха ца кхете, Дала гӀафил хиннача наха дӀаязбергба-кх уж. То есть гӀафил хинна яха нах, мах малаш ба, Даьла ца вовзаш болча наха, дин дитача наха дӀаязбергба из. Мунафикъ наха дӀаязбергба из, маӀан да цун. Дала лорадолда вай цох. Ибн Ӏаббаса дувцаш цхьаькха риваятагахьа хьадис да, пайхамара цӀерагӀа, صلى الله عليه وسلم: «من ترك الجمعة ثلاث جمع متواليات». Кхо рузба ламаз дита вола саг вӀаштӀехьа долаш, аьннад цо из. «فقد نبذ الإسلام وراء ظهره», ший букъа тӀехьашка ислам дин дита саг ва-кх из, Ӏотесса саг ва-кх из. Хьал мел кхераме, мел унзара белхаш да из. Абу ЯӀлас дувцаш дола хьадис да хьона из. Из тхьовра вай мел дийца хьадисаш а, чӀоагӀа кхераме хьадисаш да из, рузба ламаз дита волча сага. ХӀанз тӀехьара пайхамаро, имам Байхьакъийчун цӀерагӀа дувцаш дола хьадис да-кх из, пайхамаро аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: «من سمع النداء يوم الجمعة فلم يأتها». ПӀаьраска дийнахьа моллагӀа кхайкаш хеза а хеза, рузба ламаза нах тӀабехаш хеза а хеза, цига ца ваха вола саг. «ثم سمعه فلم يأتها». ШозлагӀа из хеза а хеза, тӀаккха из ца ваха вола саг. «ثم سمعه ولم يأتها». КхозлагӀа а хеза, тӀаккха из ца ваха волаш вола саг, «طبع الله على قلبه», Дала цу сага дег тӀа мухӀар тоӀадергда-кх, «وجعل قلبه قلب منافق», цу сага дог Дала мунафикъ сага дог дергда-кх. МухӀар цунна тоӀадеш дола маӀан да, мунафикъ сага мухӀар да-кх из, Дала лорадолда вай цох. Тешаме мунафикъ ва из. ТӀаккха чӀоагӀа кхераме унзара болх ба из. Тахан кагийча наха бутий ба, боккхагӀчар бутий ба, моллагӀчо бутий ба. Рузба ламаз бегаш бац, Дала хоаттаргдолаш да вайга из. ДӀаваха низ бац, аьнна, дусаш дац. Дусаш дац. ХӀанз из тӀаккха цхьаькха моттиг нийсма вай, Мухьаммад, Ӏаьдала болхлочо цхьана моттиг вореча хилча, Ӏаьдала керте латташ вола саг ва дӀа ца вохийташ, из бехказло хулаш яц. Бехказло мала белхашта тӀехьа лоархӀ аьлча, да, масала, хьо тӀера ваьнначул тӀехьа зе хургдолаш моттиг я, мехка зе хургдолаш моттиг я, наха зе хургдолаш моттиг я, из мо йолаш йола моттиг я, шариӀато бехказло луш я. Цига денз царна базара водаш ва-кх хьо хьай. Из бехказло мичай? Бехказло яц. Тха хьо тӀера ваьлча, тӀера ца ваьлча, башха боацаш болх ба, масала. ХӀама а доацаш болх ба. Тахан атта цхьайолаш йола моттигаш лорий, масала, аргда-кх вай, лораш хирург вале, кхывар вале, из тӀера ваьнначул тӀехьа саг валар кхерам болаш, цхьа бехказло, цун бехказло хургья. Е пожарный аргда-кх вай, да, цӀи йоаеш бола нах, уж хьаийцаш, масала. Из тӀера баьннача юкъа цӀи яь наха зе хилар кхерам бале, царна а бехказло луш я шариӀато. Из мо бола белхаш мара дац бехказло еш бараш. ДӀахо дола белхаш бехказло луш бац. Ӏаьдала болх, масала, никъ правила лораеш боацаш бола наха царна? Из тӀера ваьлча зе хургдале мара дац. Цу болчарна дукха долча хьале, зе дац, ший хьал, ший белхара хьал мишта да ховргда ма дий. Ну, вай рузба аз деш тӀехьа, кӀал, сона зе хургда яхар, из пайда дац. Из хьакимашца шоай барт бе беза цар. Цу хӀамах. Тахан Даьла къинца масса баргаш бусалба бий вайна дукха бола нах, бусалба наьха мехка дахаш да вай, гӀалгӀай мохк бусалба наьха мохк ба. Вайна цхьанна Ӏаьдало иштта цхьа духьал еш хӀама дац цу белхагахь. Вай бахьанаш лехар мара. А бахьанаш лохаш вола саг корадоаккх бахьан. Ваха безам бола, рузбане дӀаваха безам бола саг, рузбане дӀаваха аьттув корабоах цун. Дала из аьттув болчарех долда вай даим. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал хьона хьавара, хаттараш тхона белгалдара, АллахӀ раьза хилва хьона. Аллахь массанена АллахӀ раьза хилва, Дала вай рузба, вай мел деш дола Ӏамал, Ӏибадат къоабалде вайгара дӀаэцалда. Амин, амин, Даьла раьза хилва. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп дохьаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.